Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Kirun Darsun Mancing. Kali ini spot mancing Kirun di bawah pohon jambu. Itu sini bro. Salam sehat, salam sukses buat teman-teman semua yang ada di Indonesia maupun yang di luar negeri. Kali ini Kirun memakai joran tegek lama ya ini bro, dan reelnya juga buatan Kirun, reel kayu. Ya oke bro, lihat hasilnya, ikuti saja Kirun Darsun. Oke bro. Bro, selamat sore ya teman-teman. Ini Kirun memakai cacing merah ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga mendapatkan strike. Makan bro. Tarikannya lumayan kencang. Hujan bro. Oh, ini hujan nih cuacanya. Gimana ya bro? Hujan nih bro. Baru nongkrong udah hujan nih.
gak apa-apa gitu bro, siapa tahu dapat. Makan bro, hanya hujannya lumayan. Mancing juga aduh. Mancing bro. Pindah sini bro. Nah,
Ini ikan yang di sini ini sering muncul nih, tapi belum kena. Oh, siapa tahu hari ini Kirun dapat nih rezeki.